В этом году выпускниками Николаевского института университета Украины стали более 800 студентов. Младшие специалисты, бакалавры, специалисты, магистры. Для каждого из них вручение диплома – значимый праздник, ведь он является поводом осознать свои достижения и знаменует новую страничку в жизни. Це наша зміна, це наша надія, це майбутнє нашої України. Тому що знання, які отримали наші студенти, вони згодяться в соціальній, в гуманітарній і в інших сферах життєдіяльності нашої країни. Всі сподіваємося, що такі молоді люди, які сидять в цій залі, зроблять нашу країну кращою, зроблять все для того, щоб мир і спокій в нашій країні запанували. Диплом Университета Украины – это не просто документ. За каждым из них стоит большая работа, как самого студента, так и преподавателя. Я с досвидом вам скажу, 42 года педагогической работы, я видел дипломи Университета Украины и Украина Европы, и в Соединенных Штатах Америки. Без всякого перекладу они визнаються у всьому світі. Путь к знаниям тернист и непрост. Он усеян и победами, и поражениями. Но главное – это вера в свои силы, стремление к новым вершинам, отметила ректор института Раиса Вдовиченко. Руководитель учебного заведения уверена, благодаря полученным знаниям выпускники вуза займут достойное место в обществе. Я хочу вам наикращего карьерного взрослого, наикращего места работы, чтобы вы с удовольствием шли на работу. І від роботи отримували не тільки моральне задоволення, але щоб робота була і вашим благополуччям. Помимо дипломов, выпускникам вручили грамоты за успехи в учебе, активное участие в студенческой жизни, победы в научных, творческих, спортивных конкурсах. Традиционно праздник не обошелся без ярких творческих выступлений. Как и много лет подряд, выпускников 2015 благословили на счастье и удачу, обсыпав зерном. Вручив дипломы выпускникам, Николаевский институт университета Украины ждет в своих стенах новых студентов, которые станут членами большой и дружной институтской семьи. Запрошуємо всіх бажаючих здобути вищу освіту поповнити ряди студентства Університету Україна і Миколаївського коледжу Університету Україна. Ми чекаємо на вас, дорогі абітурієнти. Оці прекрасні дипломи, державні, захищені дипломи, вони чекають на вас для того, щоб ви здобували у світлих приміщеннях, в прекрасній атмосфері, із гарним настроєм, з гарними традиціями здобували вищу освіту.